Muy buenas tardes para todos, somos estudiantes de fisioterapia de la Escuela Nacional del Deporte y en este video vamos a revisar la auscultación cardíaca. La auscultación cardíaca es un procedimiento de exploración física, por medio del cual podemos escuchar los ruidos cardíacos que se producen durante el bombeo del corazón y nos ayuda a acercarnos un poco más a un posible diagnóstico de nuestro paciente en caso de escuchar ruidos anormales, como sucede en una cardiopatía valvular, una insuficiencia cardíaca congestiva o cualquier otra cardiopatía. Ruidos cardíacos. En los ruidos cardíacos vamos a encontrar 4 ruidos, en donde el primero corresponde al cierre de las válvulas atrioventriculares, es decir, de la válvula mitral y tricúspide, y este se da al principio de la contracción ventricular isovolumétrica. El segundo ruido se produce por el cierre de las válvulas semilunares, es decir, la pulmonar y la aórtica, y este se produce al final de la eyección ventricular y se escucha de la siguiente forma. El tercer ruido se produce inmediatamente después del segundo ruido, y este ruido corresponde al llenado ventricular rápido. Este ruido va a ser fisiológico siempre y cuando se encuentre en situaciones de llenado ventricular rápido o en niños. Ese ruido se escucha así. Y por último, el cuarto ruido corresponde a la diástole ventricular y se escucha justamente antes del primer ruido. Este ruido siempre va a ser patológico y se escucha de la siguiente forma. Bueno, ahora para que este procedimiento se lleve a cabo de una forma correcta, es necesario que reconozcamos algunas líneas y puntos de referencia anatómicos que nos van a permitir ubicar de forma más acertada los focos para la auscultación. Los focos de auscultación son 4 principalmente. El foco aórtico principal, ubicado a nivel del segundo espacio intercostal en el borde external derecho. El foco pulmonar, ubicado también a nivel del segundo espacio intercostal, pero en el borde external izquierdo. El foco para auscultar la válvula tricúspide, ubicado en el quinto espacio intercostal, borde external izquierdo. Y el foco mitral, ubicado también en el quinto espacio intercostal, pero en la trayectoria de la línea medioclavicular. Y por último está el foco aórtico accesorio o mesocárdico, ubicado en el cuarto espacio intercostal, en el borde external izquierdo. Existen algunas maniobras que nos pueden ser útiles para escuchar mejor los ruidos cardíacos en los diferentes focos de auscultación. Empezaremos con la maniobra de Pachón, en la que debemos posicionar al paciente de cúbito lateral izquierdo con el brazo izquierdo por encima del hombro. Con esta maniobra podemos aumentar los ruidos de llenado de bajo tono durante la diástole de la válvula mitral. Y para hacerlo, ubicamos la membrana de nuestro fonendoscopio en el foco mitral y escuchamos durante 1 minuto. Ahora continuamos con la maniobra de Harvey, en la que posicionando al paciente en sedente le pedimos que se incline un poco hacia adelante. En esta posición podemos auscultar en el foco aórtico y pulmonar, ya que en esta posición se aumentan los ruidos de las válvulas semilunares. Y recuerden, en cada maniobra se va a auscultar durante 1 minuto. La tercera maniobra que revisaremos es la de Azulay. Se debe tener en cuenta que la siguiente posición del paciente es cuando es anciano, adulto mayor o tiene alguna condición en la que debe estar en la cama. Entonces se posiciona al paciente de cúbito supino con los miembros superiores e inferiores ligeramente elevados, para luego auscultar en el foco aórtico y mitral. Esta maniobra favorecerá el retorno venoso, aumentando el gasto cardíaco y por ende los ruidos del corazón izquierdo se podrían auscultar mucho mejor. Por último, realizaremos la maniobra de Rivero-Carvalho, donde posicionamos al paciente en sedente y le pedimos que realice una inspiración profunda, mientras auscultamos en el foco pulmonar y tricúspide, ya que al realizar esta inspiración se aumenta el retorno venoso y por lo cual se magnificarán los ruidos del corazón derecho.